السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين ورحمة للعالمين. يا عالم الغيب والشهادة، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما. يا الله، إياك نعبد وإياك نستعين. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh, sininna ata mateppe'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yang insya Allah pada engka manemukki ri laleng akkamasena, makkotoparo riamasei pole ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, nasaba engkana mopa napinrengki Puang Allah Ta'ala umuru'na sibawa adisi-disingeng, makkotoparo kesempatan, terutama iyanaritu teppe'e naterongngi Puang Allah Ta'ala ri laleng ati macinnotta, sehingga pada engkaki papole pakkasuwiatta, iyanaritu maddeppu-deppungeng ri lalenna iya onrong kaminang barakka'e, pasilennerengngi sebagai ata tongattongeng, irisseng aleta makkeda iyaro idi ata ipancaji pole ri Puang Allah Ta'ala, sehingga abadan ya'bud wa rabbun yu'bad, engkani mompo kesadarangngi lalenna atitta makkeda yasengnge ata mesti massompai lao ri Puanna. Sehingga insya Allah assompangetta ri lalenna siesso siwennitta engka itu mancaji wasilah, iyarega mancaji lalengngi untuk naorengngi Puang Allah Ta'ala assalamakeng, baik itu assalamaketta ri lino, makkotoparo insya Allah assalamakeng ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matti. Amin ya rabbal alamin. Salawat mappattutta lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam salah satu kitab dikatakan, nanigi-nigi pabbiasai salawa'e lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka setiap ucapan atau salawat yang engkai papole, maka insya Allah napancaji Puang Allah Ta'ala malaika, na iya engkai ro malaika'e mattasabbe lao ri Puang Allah Ta'ala. Na iya tasabbena adalah mengandung unsur doa. Neniga nello doangang, iyanatu tau engkai massalawa'e lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu nassabari, aja na to mega nenna, aja na mega bicara. Ketika ada masalah dan persoalan, pamegaiwi salawatta, sarekkoammengngi mega toi malaika'e millo doangakki. Iya. Iyanatu nappai makkadana parentah, "Innallaha wal malaikata yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah ri lalenna iya wettu mabbarakkae meloka pallebbakengngi siddi judul, iyanaritu pammase, akkamase, riamase. Engka mopa sambunganna. Lettu memanni nappaki jokka, nrewe memanni nappaki lettu. Tapi utanaiki jolo, sepakat mugi ga judul e? Iya ko de isellei, isellei judulna inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Kegana? Nasaba iya manammoro natuju sitonganna. Iya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku. Iyaro yasengnge pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Ini identik dengan engkangatta ri lebonna iya tongatta lino sebagai pos penciptaan. Iyarega to makkeda, "Allahu nurus samawati wal ard." Engkanganna iwe lino lollong lise nasaba pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Elo'na Puang Allah Ta'ala, issenna Puang Allah Ta'ala, elo simatana Puang Allah Ta'ala. Sehingga semua apa yang ada di muka bumi ini, engkani mappakkue. Elo'na Puang Allah Ta'ala. Iya. Itulah yang dimaksud dengan pammase. Jadi engkangatta ri lebo'na iwe linoe pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga berbicara masalah pammase masih bersifat secara umum. Iya. Lalu kemudian yang kedua, engka yaseng akkamasena Puang Allah Ta'ala. Kega tosi yaseng akkamasena Puang Allah Ta'ala. Contoh, narekko ilalenna atuo-tuongatta iya ada persoalan yang kita hadapi. Iya. Engka mawarra-warra, engka mawatang. Tapi nasaba akkamasena Puang Allah Ta'ala sehingga kita bisa menjalani kehidupan itu. Bettuanganna ada kita bisa menyelesaikan persoalan itu. Walaupun serumit apapun, berarti engkai akkamasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Engkai akkamasena Puang Allah Ta'ala. Nah, termasuk akkamasena Puang Allah Ta'ala dalam persoalan kesehatan, nawerekki adisingeng, nawerekki awatangeng, asogirang dan lain sebagainya. Berarti ini masih secara umum, jamaah yang dimuliakan. Umum mopa iye, nasaba engka tau iwareng akkamase, iwarengngi awatangeng, bahkan justru awatanganna napakei mewai Puangnge, napake pakapiling-piling padanna rupa tau. Iwarengngi isseng pole ri Puang Allah Ta'ala, iwarengngi parissengeng pole ri Puang Allah Ta'ala, justru parissengenna napabbele-belengi tauwe. Iyantu nappai makkeda anre gurutta Kiai Abdurrahman Ambo Dalle, aja gamma na de napada asemmu sibawa pangkaukemmu. Nah, kega pabbettuanganna iye? Makkeda iwarengngi parissengeng, iya. Justru ilmu yang Allah amanahkan kepadanya, napakemi pakapiling-pilingi tauwe, tannapakei untuk menyebarkan kebaikan kepada sesama. Weddimmi napake untuk paddeppe alena lao ri Puang Allah Ta'ala, tapi de napakei. Justru sebaliknya, napanrasa-rasami tauwe. Iyana yaseng de'na sesuai sibawa pangkaukeng, asenna sibawa pangkaukengnge. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi secara umum, iyatu akkamasewe umum mopa. Iya, umum mopa narengngi Puang Allah Ta'ala. Tapi yang secara khusus, iyenahe riamasei pole ri Puang Allah Ta'ala. Riamasei pole ri Puang Allah Ta'ala. Inilah yang kita harapkan, inilah yang kita dambakan selama ini. Yang engkai mancaji ataki pole ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga engkani riamasei, gangkanna tabbukka iyaro ati macinnotta, natajangi Puang Allah Ta'ala. Tajani makkitajang, sehingga tannia napangulli napabbangnge, tannia namakkeda kewajibatta natongkaki massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi ternyata iya engkaiwe punnai yasengnge riamaseini pole ri Puang Allah Ta'ala, betul-betul muncul ri lalenna atinna kesadaran kesejatian, iyarega teppe tonga-tonga mompo pole ilaleng, gangkanna engka mettoni laksanakangngi iyanaritu ibadah pada-padanna sempajangnge. Iya. Nasaba dena nanggai makkeda kewajiban. Dena nanggai makkeda kewajiban iyaro. Tapi nanggani makkeda kebutuhan. Rekki contoh, narekko engka nengka wettu sininna tomatoa malebbikku matekkoki, gangkanna la onro tekko na mangerro-ngerro. Nih, nallupai massempajang subuh nasaba matti matekko ladde kasi. Tapi ternyata orang-orang yang betul-betul maddibolani riasengnge sempajang, samanna engka metto teddu. Samangka teddui. Tette siddi, tette dua, tette tellu. Samanna engka metto teddui. Moto'i untuk malai massempajang subuh. Tapi narekko de'pi namaddibola yasengnge sempajang, makkeda engka mopa je. Engka mopa issa ko wenni pengengngi. Tinro sipengeng. Cocokni engka issa, tapi ijami ga aleta lettu wettu issae. Engka memanni issae pul, tapi aja gamma na idi mani sempajangi ri wettue. Tegere. Nah, inilah perbedaannya jamaah yang dimuliakan. Ketika orang iriamasei, yasengnge riamasei pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanto engkaiwi ripoji pole ri Puangnge. Engka memang ni ro pappojinna Puang Allah Ta'ala. Ini yaseng tajang makkitajang. Nah, kegani riaseng tajang makkitajang? Kira-kira beberapa tahun yang lalu pernah saya jelaskan, okko yolo alliberatta maneng. Makkada engka tu hubunganna sibawa lino sibawa iya idi. Proses penciptaannya Nabi Adam alaihissalam tentu sisala sibawa proses penciptaan anak appona termasuk idi. Ye, iya metto tu penciptaanna neneta Nabi Adam alaihissalam, atana mattuho iyala ibentuk mancaji nappa ditiupkan ruh ke dalamnya. Ye. Iya po idi dena mappakkoro. Tidak seperti itu. Tapi engka hubunganna, wa khalaqahu min tin. Iya. Majeppunna iyaro idi rupa tauwe diciptakan min tin, dari tanah. Iyena yaseng makkada tettibba. Iya. Tettibba. Engka huruf. Jadi, iyatu tetti, iyatu bae sibawa nungnge, melo moi pada-pada, atau makkada pada-pada moi wanuanna. Pada-pada di, mappada lopie wanuanna. Iya, mappada lopie wanuanna. Jadi, narekko iyatu tetti yawa, makkada bacana ba. Artinya apa? Makkeda engka hubunganna sibawa iye linoe sibawa iye watakkaleta. Nah, kulu wasyrabu halalan thayyiban. Iyantu nappai parentana Puang Allah Ta'ala makkeda anre iyarega inungngi hallalae halalan thayyiban nennia anu mabbarakkae. Kenapa? Nasaba iyanatu alusu'na anreta, alusu'na wae, mancaji tetti ri aleta, mancaji wae ri aleta, dan akan menjadi cabang manusia, itu mancaji tau. Deh. Iyantu nappa engka parenta. Makkeda, niniriwi anu makkasolangnge. Taniniri anu makkasolangnge. Kenapa? Nasaba mesti taniniri iro anu harangnge, anu de'na mannessa kehalalannya. Kenapa? Karena berhubungan dengan tubuh kita, nennia berhubungan dengan anak appota iyarega engkai melo mancaji tau ri seseta. Iyanaro. Nah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sehingga engkana tu parentana Nabitta millo doang. Ko to melo manre. Nah, misalnya bismillah ki. Lalu kemudian engka tu parodonganna, aga ero parodonganna ro? Nah. Pappada tekai. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Maka ero nasang ustaz tertuli. Teka mopi ne ya apala ero cocok ni teka na ya apala tapi makkukku ya lupa ini bacai. Narekko to melo manre. Iya apala si, de sini makkeda aga kandungan, aga maknana iyaro. Nah, wattutta TK, mappammula TK lettu SD, SMP, SMA, memang beda makkukkue maknanya. Iya, pada-pada ibaca, tapi ketika kita saat sekarang ini, uppanna-uppanna, namaddibolani, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala iyewe bacata parlodongatta, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Inna de memettoha namelo tama narekko anu harang iyaro, na namo de narisseng. Kaiya ko risseng mannessa makkeda, "De umelo manre anu de, anu mannessa je." Tapi ko anu de na mannessa, anu de na mannessa iyaro kehalalannya, maka doa inilah yang insya Allah mancaji bolai ri seseta, yarega mancaji palla bessi ri seseta. Makanya itu selalu diamalkan. Jadi engka tu de pasti makkiguna narekko engka parentana Nabitta. Namonro yangga makkedai doa SD. Tapi ternyata makkiguna ko aleta narekko tuli iamalkangngi sunnahna Nabitta. Sehingga ketika kita senantiasa mengamalkan doa ini, iyanatu mancaji palla ri seseta. Untuk apa? Oh, iyana makkedai manini naninirini alena, nasa alena missengngi alena, makkoro pabbattuanganna adanna tomatoa. Aga rissengngi di makkeda halal lagaye, narekko to jokka na make bela. Dena risseng. Tapi alena namissengngi alena, battuanganna ada, natolla memang to iyatu agagae, narekko de matto nasicocok sibawa anu parentana pole, anu ri agalenna agamata. Nah, inilah salah satu hikmahnya polo doa. Iya. Jadi aja tetta itu engka parentana untuk baca doa. Megami panritata tambah-tambahi supaya mabbarakkai. Aja na iya melo sisala pahangi iya mappakko iye. Iye. Aja tapi melo sisala paham makkeda, "Ai, dewe melo baca, pura baca doang." Aja na idi mani. Iye. Tidak usah untuk dipermasalahkan. Meloki napa Nabitta parentana mato Nabitta. Iye. Iyami tu na de'na wedding, narekko iya soro, iya tu sesaji, iya soro-soro lalenna agamata. Tapi di luar dari agama lain kan de'na yurusu. Untuk agamata mi yurusu. Sesajen itu yang diharamkan. Itu yang tidak dibolehkan. Sesaji massoro-soro makkeda engkani, Puang. Engkani nenek, engkani nenek. Engkani nenek lo assorongang. Engka kesini kapang kesi dicerita. Iye. Iyaro dua masselissureng makkunrai, tapi laiwelai dainna. Iya ko iwelai dainna berarti anrie jolo botting. Iye, anrie jolo botting. Gangkanna ai maja'ni nasedding kasi dainna iye. We, tappalloi okko kibburu'na nenena borang moppang. Kibburu'na nene makkabora-bora makkeda, "We, nene, mariolo kasi anrikku botting. Masirika, illo doangka, nene." Titi, titi. Okko nenena millo-millo doangngi. "Nene, illo doangka, melo toka kasi mallakkai." Engka mana tau mengkalingai monri urani kallolong, mannessani tau melo mallakkai. Mannessani melo mallakkai. Sisenna pura nangkalinga, ai, naccinro laini maka okkoi bolana. De nametta loni malama, loni lettu, wei, matteru itarima. Makkeda makkunrai, "Itarima polo donganna neneku." Padahal de nitarima polo donganna neneta. Idi minangkali maloppo ladda sadda tatterri-terri makkeda, "Oh, nene, melo na mallakkai kasi illo doangka." Mannessani. Sini tomatoakku yang, jadi ini dalam agama kita. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang kita harapkan sebenarnya adalah tau riamasei ilalenna iwe atongetta, atongeng linona, tau riamasei pole ri Puang Allah Ta'ala. Dalam artian tau riamasei senantiasa melaksanakan perintah Allah. Coba na kita tanya, iya tu ko to maelo massempajang, to mannia jolo, to makkarena Allah. Iya. Nappa to makkeda Allahu Akbar. Karena Allah, lillahi ta'ala. Degaga layakkattai sangadinna Puang Allah Ta'ala. Uppanna, uppanna, namo anu makanja, namo anu madeceng melo yebbu. Iyatu nappai makkeda, nappasa'mu, paraddai nappasa'mu. Nasaba iyatu nappasa'e engka mappaddua matotu ilalenna. Iya ko de muparadda mesti mappadduaki. Tegere. Kegi yaseng mappaddua ri lalenna, mappadduaki ri lalenna itu nappasa'e, wedding irisseng mappadduana, kega narekko itu nappasetta massu muttama mappada ombak rajae. Iye. Nomo deceng melo pigau iye. Mappada ombak rajae massu muttama. Iyantu nappai makkeda makkatenniki ri aju masse'e, pareddai nappasa'mu, panyamang-nyamangi nyawamu, nappaki mebbu deceng. Kenapa? Karena di situ ada kesyirikan. Syirik battonganna ada. Ini dalam artian tasawuf makkeda mappadduaki nasaba magi na to mappaddua lo ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba to mebbu deceng tannia nasaba Puang Allah Ta'ala yakkattai. Iyana yaseng bombang. Yaseng mabbombangi alena, mabbombangi nappasa'na. Mattanrang tu ko to mabbombangi nappasa'e. Mattanrang. Uppanna, uppanna nako harus maddumba-dumba aroe makkedai. Anu, makkeda, karena Allah 500.000 rupiah. Karena Allah 500.000 rupiah. Ih, gili mantung. De'ga to missengi. Nasa karena Allah. Sisenna nakebbi sedding maka, "He, misseng moga iyaro massumbangi karena Allah 500.000 rupiah?" Maka de, niga makkeda, "Iya tu, iyana yaseng to mabbombangi." Iyana yaseng mabbombangi na. Iyana contoh. Jamaah yang dimuliakan. Jadi namotu deceng mesti padecengi, mesti pareddai lillahi ta'ala. Apalagi narekko anu ja memang. Iyantu nappai makkeda narekko deceng iniakeng, nappai iniakeng decengnge, maka pahalanya satu. Iya. Tapi ketika sudah dilakukan, maka insya Allah sampai 10 sampai 700 kali lipat itu decengnge. Iya. Pahalanya. Narekko melo ko bicara appalang. Tapi narekko ja, yarega dosa melo iniakeng, nappa iniakengngi, de'pa gaga dosana. Iyapa naengka dosana, narekko ijamai itu anu majae, siddi tomi. Makkoro akmatedda'na itu sitonganna pappujinna Puang Allah Ta'ala ko idi maneng. Iya ko ja nakurangi ero, tapi narekko deceng napalleppi-leppi appalanna. Nah, inilah afala tatafakkarun, okkoni monro tujunna sitonganna, idi tu mappikkiri idi atae, makkada, e innang idi matumi tu sitonganna, narekko ciaki tama suruga. Iya. Nasaba apa yang kita lakukan dalam kehidupan kita ini, narekko irenna-renna aleta, tania tawi irita, aleta sendiri irita, na mega ladda ji dosata. Ih, mega ladda dosata, mega tassalatta. Tapi itu mendatangkan kemurkaan Allah. Tapi majeppunna Puang Allah Ta'ala, nasampui cai'na, nasaba sipa akkamasena, makkoto sipa rimaseng pole ri Puang, sipa'na, sipa Ar-Rahim, Ar-Rahman, Ar-Rahimna Puang Allah Ta'ala. Iya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena itu, yang tu nappai pappasenna tomatoa riolota. Makkada nomotu mega we itaro narekko bempa, iya, narekko baka sebbo mionroi. Itu rionro, itoro taro iyaro we. Ai, nomo mega we itaro tetta toi de gaga monro. Nasaba baka sebbo. Engkasi monro maddekke okko ero bakae, polesi angingnge, nalutturassi anging, engkasi nasesa anging, polesi pallae marakko, degaga. Tigere. Degaga monro. Nah, ini dia. Tapi namo we sikacami, narekko okko mui bempae itaro, insya Allah monro itu we, namo cedde iyarega mo sikacami. Iyena pabbattuanganna werekkare. Maka riamasei meloki lolong yasengnge riamasei pole ri Puang Allah Ta'ala. Ji aga gunana misalnya kita senantiasa berbuat baik, di sana sini kita berbuat baik, tapi pita aroe. Pita aroe. Yasengnge pita aroe, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Coba na tania iya dena kuaro. Coba na tania iya dena mancaji tau. Masih nangka idi pancaji tau. Tiri. Coba na tania iya. Iya nah, bahayana. Iya. Inilah bedanya orang-orang yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba akuasanna arajanganna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pappojinna Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah. Jaji. Tegere. Itulah orang bedanya orang yang tawadu. Daripada di sana sini kita berbuat baik, pita aro, kita kai. Gitu. Ino riaseng makkada, napitangngi arona, ri tujuanna decenna, maka tidak akan sampai kepada Allah. Dia lettu ri Puang Allah, lettu mo, tapi caikna mi Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare bari insya Allah pada engkaki tu namasei Puangnge, narekki akkamasena, termasuk pammasena, termasuk akkamasena, yang terpenting adalah riamasei pole ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Nasaba makkarna Allah ni, lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Iyana matte na makkada Allahu Akbar. Tedde manenni tu lengnge. Lennye manengngi, bahkan alena lennye. Kiga yaseng. Iyana. Lennye manenni. Mabiccu manenni tu jama-jama lino. Mabiccu manengngi laing-laingnge. Iya. Bahkan aleta sendiri lennye. Battonganna ada mappakatuna aleni riolona Puang Allah Ta'ala. Narekko engkani nakkani limanna makkada Allahu Akbar, berarti tau de'na gaga awatanganna iye. Nakkani ite gare ko pura iya kite ko engka to makkoe, ampun. Nih, ampun itu ko mappakkoeni. Iya, aja sitappa langsung i. Leyamba ko mappakkoeni kasi ampun itu. Iya. Engka to tau e. Ampun ni tau e, de gaga nasessa lemo. Bahkan sampai dibakar. Nauzubillah, summa nauzubillah min zalik. Kegi monro iyaro atie? Di mana perasaan kemanusiaan kita? Memang sasala kasi iyaro tauwe. Tapi jangan sampai kita berbuat yang lebih kesalahan lagi. Sampai-sampai idi warani tunui tauwe. Nauzubillah. Dan belum tentu lebih makanjaki daripada iyaro tauwe lai unoe. Iya. Puang Allah Ta'ala napappitangngi iyaro kekuranganna nangnge iyaro tauwe. Tapi pada sitonganna idi nappita Puang Allah Ta'ala, makae liwa'pi sitonganna sipa'mu daripada iyaro. Cuma nasaba egois, cuma nasaba ego, rasa ego yang kita miliki, sehingga tauwe mi irita, de'na irita alewe. Pada dasarnya narekko engka to mebbu jaja yang dimuliakan, mennessa-nessa ri, irita riolota, sitongenna ja'ta riolo, iyarega ja'ta makkukkue napitakki Puang Allah Ta'ala. Iye. Cuma de'mi na langsung idi na tappa langsung idi napitangngi ero atassalatta Puangnge melalui orang lain. Maka inilah ilmu hikmah yang harus kita pelihara ri lalenna iya tongatta, supaya risseng aleta makkeda, "Wae, iya tu, iya sitonganna ye nategur Puang Allah Ta'ala." Cuma melalui dengan orang lain. Nggih, liwa'pi atassalakku daripada yero tauwe. Hadirin yang, inilah orang-orang yang merasakan cinta, engkani pappojinna Puang Allah Ta'ala, sehingga dia juga menyebar kasih sayang kepada sesamanya. Hadirin yang dimuliakan, kira-kira iyana kapang jolo melo upaletturaki, oh, iye nasaba mawettuni, yallupai toni nange tania dalle taero. Makkada ba siba hurupu nu munripa. Depa napiloi. Munripa ero. Inilah barangkali yang sempat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mamuare bari insyaallah tuli engkaki ilaleng akkamase simatana Puang Allah Ta'ala. Mamuare bari engkaki engkai tau riamasei pole ri Puang Allah Ta'ala, sehingga malempu iyarega makkitajengngi lalengnge yola untuk lao ri bola tonga-tongatta dialai sangadinna surugana Puang Allah Ta'ala. Tapi aja nero iniaka to takabbere, aja na suruga iniaka to takabbere, aja to mitau ko naraka na to takabbere, tapi aga pale iniakang supaya napojiki punnai suruga, napojiki punnai naraka. Persoalanna, de nagaga persoalan narekko punnana mappoji lao ri pada idi maneng. Akhirul kalam, minallahil musta'an alaihi tiklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.